Ok, aquí estamos checando las intermitentes de un carro Nissan Tsuru Subaru modelo 2001. Aquí lo que pasa es que las intermitentes no funcionan. Ya le demos servicio a lo que es esta pastilla electrónica. Ya la desarmamos por completo y resulta que el problema estaba aquí. Este es un relevador oscilador. La función es cliquear lo que es las luces. Tenemos que desarmar todo lo que es las tapas frontales, y esta es la base donde va colocado. Acá está atrás. Tiene que desarmar toda la base. Estaba desoldado lo que es el positivo de la tarjeta. Para esto tienen que desarmar lo que es el relevador de cliqueo, el oscilador, ¿vale?